Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, khang hoi lai sul dingin, thahna ni athon lhung. Na chunnu nao bu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toi don lai na jon e. Khenna hi alo e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung u sem dingin. Gol ngailou um ponte, insung mi na itnan, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Khenna hi alo e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung u sem dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le sei vin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Khenna hi alo e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung u sem dingin. Thamjang phat insung u sem dingin. kona ol ol in sudoh u hitin, hiche masang chun ikimansah diu dan hetmasahna hin nei kit inge katin. Aphat hi 11:30 kiti ahin, hinkho ahitan. Ikimansah diu dan khatvei simdoh katin, cheu tin le aban aban a iche diu ahin. Amasapen in muntina mi tamtah dingin tuni hi boina hahsatna ahilou le kana le lhisuna tampi um henlang, gentheina tampi um jongle tunia hung kikhom, chulai muna hung tou chengcheng, pi le pu, nu le pa, chule nungah gollhang, ibonchauva Pathen in tahsa hinkho damna eipeh uva, chujongle phat ngen tamtah eipeh uva, tunia isopinu jinei dinga lhahdohna kin a ihung thei uva, tua jong aphat le amun ihung lhun uva, phat beh ho pan thei ta dinga ium jeh uvin, hitobang phat pha, phat ngen tam eipeu, ibonchauvin Pathen na thangvah cheh u hite. Ti Kanan Phai Baptist Church, CBCA Gambih number 2, ahelou ho dinga CBCA, Chongthu Baptist Churches Association, nungah Lhingneichong, Eli Chongneo Touthang, houdan thenga lhahdohna le vangthumpina kin gon. Anikho, 8 January 2026, Thursday, aphat 11:30 AM. Kin thempu Reverend Ngamkholen Touthang, Pastor, CBCA, Gambih number 2. Kin gon. Phat homtoh ding, Pa Lunminthang, Houbung Accountant, mipi lasa khomna, houbung na number 4, Vo Pathen Chungnungpen, phat lhandohna, Upa Ngamjathang. Hiche hung kichai teng le, Minister le Kilneinu hung lutna phat hintin, amani ahung teng le, jana vetsahna, ibonchauva inin doh diu ahi. Lemna thusei ding, Reverend Tongsei, Vahchoila, Nu Jesse, T Kanan Phai, mintheng pehdohna, Pa Halpao, Houbung Secretary, maicham luidohna, Nu Tinnei, insung minu, Vahchoila, Baptist Youth Fellowship, T Kanan Phai, vangthum pehna le tilkhouna Minister. Chulaiya program chu veleu hen, Vahchoila khat aumin, Nu Lhingsa Ebenezer, damlou jeh in ahung thei tapoi. Houlimna, akhatna hin insung mite, anina a houbung, athumna a VA, alina a pute, angana a CBCA, agupna CBCA Gambih number 2, asagina a TPO. Chuchu houlimna hin, abanin Vahchoila, Nu Nemboi, houlimna, khatna a KWU, Saitu Area, anina a Nu Lamho. Vahchoila, Nu Thengnu, Kilneinu phat, insung bepa phat, phat chaina le ankong taona, Pa Thangpao, Men Secretary, T Kanan Phai, Program Committee, T Kanan Phai Baptist Church. Hiche chu tunia ikimansahna diu ahin, la chu holdoh san ani koi jun lang. Temna kahin nei nom chu, chulai hin houlimna tampi ahung kikoi jin. Vaihomtoh hina a houlim ding ho, temna kahin nei nom chu, athu isei ding u le athupi lailai isei diu, thusim sao tahtah sei ho ti hi, ini bol lou diuvin temna kahin nei jin ahi. Tuin phat patna ani nei tau hitin, ibonchauvin ani dingdoh u hitin, mi houbung la number 4, Vo Pathen Chungnungpen ti ani sa u hitin, isah chai teng u le mipi ani tou kit u hitin, Upa Ngamjathang in phat lhandohna hin neipeh diu ahi. Pathen peldoh soh kei leu te. Ka kipah e ka Pathen. Tuni a nangin ka gamsung u le ka chenna mun jousea damna neipeh uva, hahsatna le poimo ka nei kum dan dan nangma thangvahna kahin pe ahi. Chule nangin vang le ham ko ka sopi u Jamthang le Tinlin, nangin chanu ka napeh a, amani jong tuni a nangma mina nao chunga marriage bol thei dinga ahin lhahdoh thei lhon in jong, nakoma kipa thu kahin sei ahi. Chule, ahung kikhom chang ho jousen jong, tuna hi nangma loupina le nangma mi lungsetna ho kahet lou uva. Chule nangma thilgon ho hi ahoi dan, chule loupi dan kamu thei uva. Nangma mi lungsetna ho hi aitah a mang lou ahi ti kagel lou ding thei in, kalungthim sung cheh uva neiloupi cheh uvin tia katao ahi. Chule tunia kakimanchah na diuva, ahung kimangcha ding minister ho hi, chule mite hi, chule nang sunga dinga houlimna nei ding ho jouse nangin kalungthim sung cheh uva seitheina, kihetheina napeh a, chule kalah uva hi isnopa diu le isite ding ho jouse a kona nangin neihontung uva, kakinou kachai tah uva hi, kaphanou le keiho jouse hi mangcha diuvin ka Pakai Jesu mina katao ahi. Tua hi minister pa le akilha ding nu hung lutna hiding ahin, ahung hung le bonchauva nitin soh kei diuvin, bonchan ding ute. Bonchan ana tou ute. Phat aban ana chai kit utin, hiche masang chun tuni keima asamtah hijongleng, phat hom toh ahung pang ding kahi jeh in, tunia hung kikhom kin thempu ahin, chule mun chom chom a pat a hung hou lamkai ho, chule khovaipo ho, alhang alhang a lamkai ho ahiuvin, pi le pu, nu le pa, khangthah te ho, nabonchauvin tunia hung kikhom jouse phat hom toh hina in, kangailut nau le kacha nau salam kahin pe uvin ahi. Phat aban in cheu tin, tuhin lemna thusei ding Reverend Tongsei, ama phat ana pe ute. Masapen tah in, neo in agon hijongle, alolhitsah tua le damna eipeh uva, tunia phat mun tah te ho, program te ho, muthei le mangthei a eikoi uva Pa Pathen ahi jeh in, amasan Pa Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi. Anina in, tuni nikho hi mi tamtah dinga boina jat chom chom, kiseimona jat chom chom inei diu katahsan in, chule insung min, houbung min, hitobang tah a tuni chanu vangthumpi na le lhahdohna tina kouna, temna hung kinei nauva, pi le pu sah dinga lom, nu le pa sah dinga lom, chule u te ho, chule loi le gol ho, chule nao te ho, chule cha te ho sah dinga lom ho jouse, nakin man tamtah ho nahin dalhah uva, hiche lai kin subulhit dinga nahung kalson uva, tuna hitobang program te ho subulhit na um thei jeh in, nachung cheh uva insung hi thalheng in keima mi upa khat hina in kipa thu kahin sei ahi. Chujongle hiche chung chun le tuni kin thempu pa jong phat man tamtah ho ahin dalhah a, hiche lai kin subulhit dinga hung kalsonna chunga jong ama chung kipa thu isei uvin. Hichun tunia hung kalsong ho jouse chunga kakipah uve, ti kahin seidoh nom uvin, Jesu min kahin ding cheh uvin ahi. Kakipah e, hichan chu hitante. Aban che kit utin, tua hi Nu Jesse, T. Kananphai a kona vahchoila inei ngai diu ahin. Ama hung kichai chai teng le keima avel a hung dingdoh talouvin, Pa Halpao, Houbung Secretary, min thingpeh dohna ahin nei pei pei dingin kahin hetsah e. Singsung Dalhan che ding kahitai, Milan. Pathen simnomna, chule kihoulimna nei katin, kahin sim chai a, minister pa na kan tin, pha chai ma tin, khatvei comment simnom kate. Office of the Tikumanphai Baptist Church, Churachandpur District, Lambi number 2, Chongthu Baptist Churches Association, Manipur. Date 8/1/2026. Recommendation, Nungah Jingmei Chongpalthang, ama hi atisa kum 70, houbung mi ahi sungin, ahi, pangthaba le kipana neitah in, Pathen lenggam na ahin tang jingin. Hijeh chun, houbung mite, houdam thenga, jingin ding ahin, lungphaina le, lungmakaina ima nei uvin, seiphatna le, Phalpina kahin peuve. Pathen in amalam hinkhoa vangphatna le Pathen in ahin jing tahen. Biodata, amin, Jingmei Chongpalthang, apen kum 12/5/1992, apuilut ni, 16/3/2008, apuilut sa, Reverend Varutong Touthang. Apa min, Jangthang Touthang, anu min, Tingnei Touthang. Halpilun, Local Pastor, Halpipau, Secretary, chu recommendation sim ka na. Ken chi, Minister pa khana hian a welcome na le, keima phat chan na, chan na, ta te. Aban sei kit u hitin, tua hi maicham luidohna, Nu Tinnei insung mi nei ding ahin, aman ahin chai chai ding le, Labung Vahchoi lasa ding Baptist Youth Fellowship, T. Kananphai amahon, phat ahin kilah pei pei diuvin kahin hetsah e. Amasan, hitabang phat a, pi tah in, Hingjing Pathen, na sangpen kahin pe e. Tuni in, chanu changneo a dinga, ngailu lum tah, api, apu, alou le anu, apa, aloi, agol, chule lamkai ja um tah tah, chule mi sa tah hin, lhangsung haosa, alou le, muntin gamtin a, lamkai jouse, hitabang, Chongneo ngailutna le, Chongneo le insung mite ngailutna jal a, hitabang phat a, imuna chung uva, kouna, kahin neina chung uva, ngailutna neitah a, toh ding tamtah um jongle, vannoi leiset boina hahsatna, mun chom chom a um jongle, tuni in hiche lhangsung le gamsunga Pathen in damna eipeuva, tunia ngailut chan chan hi hijat hung kalson jeh in, amasapen pen in, achung cheh uva kipa thu kahin seiyin, salam kahin bol uve, tuni in kangaito ahile, hitabang phat, eiho jeng dinga lomlou, hitabang Pathen in eichansah hi kagel ahile, loupi kasah in, chule, hitabanga, chanu in, chanu Chongneo in, anu apa thu ahin ngaina jal a, chule Pathen ahin hina jal a, tunia, houdam thenga, lhahna, lhahdohna, nei thei dinga, um thei jong ama chunga jong kipa thu kahin sei. Chule tunia, hitabang phat a eihin musah uva, lhangsung gamsung hi lhang muntin gamtin, kiloikhomna, taona, muntin gamtin a, taona, hitabang a chate houdam thenga, jinei na dinga taona hin nei ho jouse chunga jong, tuni ni thumna i taona ho, Pathen in eisan peh uva, insung mite jong kana taona jeh in, Pathen, kou neipi ho lah hin, nangma kin, nangma loupina kou lou ding khat beh ni beh, neipi in tia Pathen koma kana taona ho Pathen in, tunia ka taona ho lou ding kamu jeh in, Pathen chunga jong kagel in kipa thu kahin sei e. Tunia keima in, chanu in hitabang nu le pa thungaina houbung dan dinga hung chena chunga hin, imacha ama jong, bolpi ti jong kanei jou poi, tuni in, keiman ama chunga kabolpi thei pen chu Pathen in alhunna a, hamjang phatna in, insunga nu le pa kinepina ahi bangin, Adeh khang a dingin jong kineppi na hin tin, chule aji a dingin jong lungmonpi na hin tin, ahoubung mi a dingin jong lungmonpi na hihen ti chu, tunia phatthei kabohna anu in hichan chu hin tin, tunia anu in maicham kahin semna, hichan chu hitante. Khanglai ten Pathen vahchoila kahin sah masang uvin, kipa thilpeh neocha hin pe uvin katin. Chuchu secretary pa hin choi uvin lang, kipa thilpeh kahin pe masang uvin, kipa thu chang khat chang ni sei katin, kipa uvin. Kum 2021 jou a pat a, tukum, kum ijat ham hung che jou a, tuni kha hitabang kin loupi tah hung um thei hi amasapen in Pa Pathen chu thangvahna kahin pen. Chule, tuni khoa kin in neipiu ka u nu, ama chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule, khanglai te hin, ama hi, hung tho le ding kati in lheu jongle, ama dinga chu, tukum, tu chunga hi abol kit lou a le, ama dinga phat hung kipel tho ding ahitai. Hijeh a hi ama jong, alhunna Pathen in phatthei boh in tin, chule, mi nu lolhing, chule, ajipa dinga jipha hung hi a, achate dinga mi nu, nupha hung hi ji theina dingin Pathen in phatthei boh hen ti chu kipa thusei kagom a, chomcha kahung houlimna hin tin, tuhin kipa thilpeh chu hin pen kati. Athu hi hin sim dong. Ngailut thilpeh, nungah Lhingneichon, Lai Songneo. Chungmangpa Hamjang bohna jal a, houdan thenga jinei thei a umtah jeh in, na khanglai chang khompi chengin, kalhah nau le kahin kipapi vetsahna in hiche ngailut thilpeh hi kahin peuve. Mi nu lolhing tah hung hi dingin Pathen in phattheina boh jing tahen. Dated T. Kanamphai, 8 January 2026, presented by T. Kanamphai Baptist Youth Fellowship. Chule, memento khat toh, Bible khat toh, che khon, che khanglai te, kani kihou dungjui a, jui tabanga, marriage siang lam ahilou le siang lam nei um a le, hitia thilpeh ding, kani ti ji uva hi, che aman jong, kipah tah in hung sanpeh diu vin, kahin ti uvin chule, ahung dingdoh ngal ngal a le, Youth Club langa jong hin, President pa le Secretary pa hin nui langa buin chi khop tha jing ati ahin, athu jong kasim pai pai ding hin tin. Office of the T. Kanamphai Youth Club, motto Unity Strength, kipa thilpeh, nungah Lhingneichon Touthang, Chungmangpa puihuina jal a, houdan thenga tinei thei dinga umtah jeh in, T. Kanamphai Youth Club in kakipapina jal uvin, hiche mangmo thilpeh kahin peuve. Hamjang phat lang mi nu lolhing hung hin, President, Seikho Haokip, Secretary, General Secretary, Kangminthang Haokip, dated T. Kanamphai, 8 January 2026, ti chu Youth Club langa hi. Chi, hichan chu, khanglai hi, anang chule, Youth Club a hin le, memento kan sim kona hin chi, keinin thil kan ti pa hin, nga bu lam lama, labung sa dinga, hung lut dingin tina kahin e, chule lim jong, hung kila pai pai diu ahi. Mounu ding le, kin neinu le, palai dinpi diu hin, tina kahin e. Aban cheu tin, tua hi vangthong pehna le tilkhouna kin thempupa hin lahpeh diu ahin, Pathen phattheibohna chang puma aphat mun hin lo dingin kahin kou e. Pathen in tuni phat thah tah eipen. Tuni kin nei ding te le ka naopa ho. Ahigot nau, sot dam sot thim tangpen, athua kisei a, Pathen henga taona. Hini pan uva, lha jat khat, nikho jat khat uva tuni amun tah hi, gamsung u, khosung u, chule eiho chunga boina imacha umlou hela Pathen in phat pha eipeh u ahin, amasapen pen in Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Anina hin tunia hung kikhom sopi u le nao, kin neite, insung mite in atepna dungjuiya hung khom ho jouse, anaiya gamla a, chule Kanamphai houbung mite, kin thempu hin nabonchauvin i Pakai u Jesu minin ngailut chibai kahin bol uve. Ahi peh le boina tah. Ai behseh ana. Microphone hi a, i on tah a i khut le pha hi, chulai hi. Taona, vangthong pehna, nei jeng thei, nama jongle, program kikhopna, phat chomkhat, um thei dingin, program kikhopna phat chomkhat, hiti chun, Pathen thu a konin Bible mun ni, mun thum ho bang kasimdoh nomin, hiche dungjuiya chun, houlimna, Pathen thu a kikhopna jong hintin, chomkhat, sot te, chomkhat nei katin chu jou tengle, chanu, chongneo taopina, kin thempu hina, kahin nei ding. Chong jouse hung kichai le, achaina a, houbung seiphatna lekha, chule tunia ilhahnu, pedohna, aphat kahin nei le, chuchu kei a dinga, achaina, hung hi ding ahi, hung sot maithei, hung sot lou maithei. Hiche hi, waha, akihat thei poupou le, hat behseh le. Chulai hin, Bible chang khat, in neite, tuni in neite na tahdoh ding, chuchu Psalm number 121 chang 8na, tua pat, tonsot, tonsot geijin Pakaiyin, navaikon, navaithum in, naching jing hen. Hiche hi, hin simdoh masapen in katin, aban hin tuni hin, mun dang dang a jong, ijat jing sao jongle, anikho le, aphat, nungjui jing, kivei in katin. Houdan thenga, jineina dinga, houdan thenga, gollhahna, moulhahna ahi kakimamin. Tuni program akichai le jing le kichenna kin theng um ding ahi. Hiche kichenna, kin toh, tuni kin toh kimat ahi toh lhon a chun Bible chang mun ni hin sim beng katin. Hiche teni tua kasimdoh toh kitho chun hichea houlimna chomcha cha ani neikhom uvitin, nangho jong ani tou uvin lang khat cha. Proverb 19 chang 14na ahin, hiti hin akisun le hin Pathen thu hinga, in le nei le gou hi pu le pa kona kiloson ahin, numei chingtah ji kinei vang hi Pakai peh ahi. Pathen thu hin kahin simdohna avelin Pathen, phatthei eiboh peh kit uvin tin. Khat chu ahile, Proverb mama 31na a, abul langa chu ivetna ahile, hin sim inge kati, hin sei posang. Bible chang thum, chang 10na a chun, 31:10. Numei chingtah pun akimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sanapah chet jouse sanga, a Bible a hin hoijo ahi. Ahoijo ahi, mantam jo ahi, tia jong sanapah kipeh tah hi lah. Hicheng thum hi kahin simdoh toh ngam in chomcha houlimna kanei nom in, amasa a kasimdoh pen Sam 121 hi, abul lam chu ivet na hile, common mama jing a isim jing u kaga in, hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman, thinglhang lam kave, tia David lengpa, Pathen henga ataona, ahilouva le hiche ala sem, la paova kisun taona chu ahin, achaina, achang anunung pen chu, tonsot, tonsot gei ding Pakaiyin, navaipo, navailhunna, naching jing hen, ti hi tunia, chanu, Chamneo, ni chang kilhahna dinga, houbung mi, ahilouleh insung mi, nadei hen Bible chang, hung kitahdoh chu ahi. Hiche Bible them ho, iti hilchen uvem tile, hiche chang getna pa hi. Mihem khat hinkhoa dinga, kholche, mun khat a kipat a mun khat gache, kile tina, inung nung, ina mei mei ahipoi. Hiche Bible chang ahung dan hi, chang khat a pat a chu isuh pai pai na, achaina pa chu ivet na hile. Hiche hin ahuh hi, ichan geiya ahuh ham iti ahile, Pathen in mihem comfort, alung hesoh peh nam, alung gim peh nam, lhaset peh nam a, Pathen a kona lungmonna, lungmonna, kimuna, David lengpa in, hitobang taona, ani neina, Pathen a akimangna, hitobang chu ahi. Hiche Bible chang hin, Pathen protection, Pathen mihem avenbitna pa hi, athupi dan le ichan geiya hi ahuh nam ti pa hi akhatna chun, hiche hin, mihem khat hinkho sunga, kholchilna, chuchan chu ivet na hile, eipao a ivetna chun, navaikon, navailhun. Na, navaikon, navailhun chu, eiho hetthei dinga chu isei ahile, ina kona ikipat a, ina ihung lhun. Ahilouleh khol ichena, ihung kilena ti ho ahi, abai pen a lah thei. Ahivangin, kasei bangin, Bible them hon, ichan geiya hiche hin ahuh ham tile, mihem khat hinkho sunga, amahon chun, thil kibol jouse, na kitong jouse, ati thei. Every aspect of life. Pathen protection, Pathen venbitna chu mihem khat hinkho sunga dinga hi, numei seh seh jong hilou, pasal jong numei jong, chapang jong, minu jong, mipa jong, hinkho sunga ihung pengthah uva pat a, ahilouleh ikijil uva pat a hi, ithi chan gei u khu hi kit ngai. Tonsot, tonsot gei in tia jao ding chun, Pathen thutep a, Pathen kom ilhun gei uva, atonsot a Pakai koma lungmong sel a ium ding gei ahi, Pathen venbitna, athumna, hitobang Bible chang Pathen thu hin chu ahi, ati hi e. Hichun tuni hin chanu a dinga insung miten, navaikon, navailhun in, ati ahile, ina kona, akilhahdoh a, akin neina ding, aji neina ding mun ajotna jong, seina jong, hou intin, ahung pen a pat a, aji nei chan gei, ahung jong hintin, ijakai mihem khat hinkho a dinga hi, akitong, akibol jouse, icha louna uva, ihinkho uva, ipha jouse. Hiche jong chu hinkho akichai ni, seh seh jong khu hilou ngai a. Tonsot a English a chu akiti dan in angai, eternal security. Atonsot, atonsot dia Pathen venbitna ama koma ium kah chan gei uva dinga hi Pathen koma taona venbitna, vangphatna, vangphatna, taona chu chan chu ahi. Hichun, hiche hin ahuh dan chu, a Bible chang kideisah dungjui uva isei u hintin, achuti ahile, chanu jong, tuni hung khom jouse hin, ajousang le, taona, honi nga kin kanei phat jong le, kithokhom na uva, nangho jouse jong, lunggil a, ichanu dinga, vangphatna nanei soh kei ding u hiche chun, Pathen in tuchan a, ama chunga ahin panpi na jong hintin, khun chan geiya jong Pathen vangphatna achan na ding jong chu ahi, ipa chu. Isi, ani na chun, a deu a pen si, Bible chang ho tu me na le. Proverb hin, numei, ahilou le ji, jipha, numei ching, ti ho hi, tamtah kimu, mun ni pen hin. Khatna chu hile, in le lou, ahilou le nei le gou, sana dangka, property, ti ho jouse hi, u le pa mun a, kimu son ahin, ji numei ching tah, ji phatah, kimu, kinei vang hi, u le pa mun a kimu son ahipoi, tina hi chu. Pathen pi, Pakai pi ahi, ati e Bible chang chu. Achuti ahile. Kikhopna thu a tunia seinom u chu. Hichan geiya hi jipha, ahilou le numei ching jipha hi Bible a adop sanga, apachat a, 31 lam chu ivet a hile. Numei jipha tah, numei ching tah ji chu, koi in akimu jou ding ham. Akimu jou ham ahile, hiche chu itobang ahen tile, sana pah chen ahoi penpen sanga jong hoi jo, man jo, mantam jo ahi. Chuteni hin, themkhat, kikhopna thu kasei ve nom nalai in. Chujeh chu, Bible chang a kisei dungjuia hi, jing le kichenna ding in chu um nalai ding hijongle, aji nei ding ahitai. Bible a chu, koi in kimu jou ding ham, ajipa dinga, Amazon te dinga, Pakai pi ahi ti hi, ahina dinga hi chanu. Tunia, ga pa um, dinga, isei nom chu hi, Pathen in seipehna pasal a kona asem a, pasal a kona alah doh a, Pathen in mihem khat asoh chu ahi ti pa hi isuhmil lou. Genesis lang ivet a ahile, bung 2 chang 18 lang a chun, semtil in Pathen in, abul lang a chun pasal khat mihem khat hin sem in, chomkhat hin, akum a hang hin le Pathen in Adam chu aven ahile, athilsem jouse lah a chu ahin ven ahile, achangseh a um hi alhing poi. Hiche jeh chun akiang a thi hin khatna anina akithopi ding ahi. Ahile pu, Pathen thusei minthang mama jing, Reverend J.M. Pao pu chun, Thadou pao a, ahilou le Kuki pao a Bible kihen pen tua, ijah pen u. Akithopi ding kalval a, alen a hi akiang natpi ding ti ajah pa hi, nasatah in akembolna. Kadeisah mama jing e ati. Abang a hi English a vang chu just helper ta alen jing. Helper chu kithopi tina ahi. Ahin, Bible chu giltah in ivet a, original lang a kona hung kile khat jong hin tin ivet a ahile, ken chulang chu, het pon ei pao a kile lang chu, Pathen in numei hi, Adam dinga pasal pa dinga hi, ipi jeh a sem ham, akithopi ding seh seh, akiang natpi ding, athilsem abul hin ding. Thil asem, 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 asem in mihem a chai. Pasal khat asem diu ahi, alhing hitam, tia hetna lhing asah, alhing poi. Akiang natpi ding khat, gan in, gancha kisem lah a jao pon, thing le song lah a jao pon, chuti chun, ati, pasal napa pon chun, khat hin doh in, ahin sem doh in, aphe gou atum jon sah in, hiche chu numei asah in, hiche chun ama chu apen ahi. Hijeh chun pasal a kona numei Pathen in ahin sem doh ahin, Pathen in pasal a ding mong mong a pasal khat dinga numei khat asem ahi, ti pa jal a hi, ajou a isim doh. In le, nei le gou chu akilamsot hijongle, numei chingtah, ji phatah vang hi, Pathen in eipeh lou ahile eima hin kihol jou poi, tina in, athu sut dan hi, thuchih, hiti chun, kalan hi. Hijeh chun, jipa ding le, imajon dinga hi, Pakai peh hina dinga het ding point khat chu numei hi, pasal a kona kisem doh Pathen in, pasal kithopi ding le, akiang natpi dinga asem ahi, chomcha khat in na, khatna, anina chun, Pathen in mihem hi phatthei aboh in, Adam le Eve chu, bung 1 chang 28 lam chu ivet na ahile, hin pha lhon in, pung lhon in, leiset pumpi hi hin lon lhon in, eiho, Bible a kisun dungjui in, mi masa kisem in mun dang a hin, mi umdan akijih pon. Ahijongle leiset pumpi hin lon dinga phatthei aboh hi, koi a kon ding ham, ati ahile. pasal pa seh seh chu hilou. A main chu numei naonu. Hia chu Pathen phattheibohna hi numei a chu um e. Achu leiset pumpi lona ding Pathen thilsem, aban ban a kisem be, kisem be a, Pathen thilsem alolhinna dinga chu Pathen hin numei hi pasal a kona asem ahi, kona ahi. Hiche jong chu melchihna pha ahi, chuti athumna chun numei ching, jipha, Pakai peh ahi, jipha hi ding, Pakai peh ahina ding, hung hidohna thei ding tilkhouna, panthumna hi, ipi seinom uvem tile, New Testament a hin quality phabep hi kicheh in chon a chun, tamtah kicheh jongle, Ephesi bung 5 chang 22, chule First Peter bung 3 langa imu chu ipi ham tile, numei chingtah, numei jipha, iti chu itobang ham tile, ajipa thunoi a gimkhetcha um ding ahi. Tulai khang in vang, numei le pasal kibang ahi ti, feminism movement vang, popular mama jeng in, subject a jong um a, nasatah a mi jouse kibang ahi ti hi, pom jong pom uva isei u ahi. Biblical tah in vang, Pathen semdoh in numei hi, a in neipu, pasal jouse thunoi a um ding, pasal jouse seisei nom ding tina vang ahipoi. A in neipu ti hi, ajipa thunoi a gimkhetcha um ding ahi ti hi, tuni chanu, Bible sung hi jongle, tilkhouna thua, point abana isei nom u chu ahi. Chu Bible chang kapeh ho chu ivet na hile, numei chu ajipa thunoi a um ding, gimkhetcha um ding, imacha bol lou dia, tina chu ahipoi. Akisei pen chu ipi ham tile, a principle. Numei phatah khat, ji phatah khat hina ding chun, jipa thunoi a um ding, Biblical Bible dungjuiya hi. Achaina, numei ji phatah ahilou le koi kipu jou ding ham, hitobang chu sana, jeppa sanga jong hoi jo ahi. Numei chu ipi kisei jongle numei chun agelkhoh, pasal in agelkhoh chu numei chu amelhoina ahi. Pasal tobang hin, pasal atamjo, atamtah tobang hin numei jouse, amel hi um man tang hile, dei jong, kidei to lou mei ti, numei chu Pathen in achom peh a asem ahi ti chun, pasal in adei le jong um in, numei dingin melhoi chu thupi mama ji. Ahinla, tunia, tilkhouna point a thukha pen a kasei nom chu ipi ham tile, hitobang melhoina chu tahsa pa hi Bible hin focus a ham le. Peter bung 3 lang chu ivet na le, numei pha, ji pha chu, polam le na kijem hilou chu. Asunga kona, kona nunnem, chonnemna, kama thusei, chinggeh cha thusei, limgeh cha, adinga kahet him. Hitobang, sana dangka, bilba, ahilou le pon man tamtam a kijem. Chuchu aum a le, mi chu kijem nante nei nante hivangin Bible in akana, numei pha, ji pha ti hi, hiche ho chu ahipoi, achonna, anunna khat asei ahi, ti pa hi, tunia achaina. Chomcha a Peter bung 3 a kona chu hin sim da jing kate ti chu, ilah nom u hintin, Pathen in, chanu, Neichong, Chongneo, tuni lhah ding u hin chomcha khat hijongle, Pathen thu toh kitoh a tilkhouna tia point ni ham thum ham isei u hin, Bible chang isimdoh u phattheibohna in hung pang peh intin, ajineina, agenneina Pathen in ama hung panpi peh intin, hitichun Pathen vang achanna hung hijo hen, ti pa chu chomcha a kahin sei ahin, tuhin taopehna kahin nei le, taopi jou phat le, lekhabehna kahin nei ding ahi. Chun tuhin. Kasei bangin, chanu, ajineina a, avangphatna ding, ahamphatna ding, apha jouse, Jacob bung 1 chang 17 na in, thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga Pathen a kon ahi, ti bangin, kin thempu, kin thacha, hijongle, kihin, kin himapeh thei kanei pon hijongle, mopa le, Pathen thacha hina tunia hi, chanu chunga khut kahin lhang a, vangbohna kahin nei ding, vangbohna kahin nei ding ahi. Chusung sese hin houbung mipite hin, ilungthim u ama ding taona eiso, ilungthim u dinga taona manchang a kape ding ahi. Taona jouse, kum chim lang. O chung Pathen, van sempa, lei sempa, mihem sempa, thil ijakai sempa, lungset mang Pathen, namin loupi kathangvah e. Chanu, Neichong, Changneo, nagel neina a manchang phan la, hingjing Pathen in nalampi jing hen. Nachunga amaipa salma jing hen. Nalungset jing hen. Chamna nape jing hen lang. Lungset in naching jing jing hen. Tonsot, tonsot hingjing Pathen. Tunia dang sunga khut kalhana, vangbohna kahin nei, namina kahin taopi chanu Chongneo hi, nalungheina vang le hamin hin jui hen. Jui tete hen ti dana katao ahi. Pakai, hise dan in, gaose dan in. Pakai min phapen, sam phapen, lungthim pha hin pe. O Pathen, nanga kahoupa, ka Pathen katah ahi. Hinkho sot, dam kum sot hin pe. Ati dam hen, anu dam hen, alha jong dam hen. Pakai, u le pa te uvin jong, nangma nahet masang uvin jong, phattheibohna nasam jing uvin, tunin jong, hitobang kamchang chu Pakai, nang koma kahin thum in ahi. Kachanu hi, damna sottah phattheibohna hin pe. Vohpi deh kem, mai kem nasah bangin hin sa, hin sa. Kelchal kihe nasah bangin hin sa, hin sa, hin sa te. Vohpi chamna pha, guilhung nasah bangin hin sa. Hin sa kit, hin te, hin sa te. Pakai, nakoma kathum ahi. Chi le gao pha hin pe, chanun hin sa, chapan hin sa, hin sa. Sum le sel in hin sa, chang le ming in hin sa, hin sa. Pakai, nanga, hatchungnung Pathen, nakoma kahung tao ahi. Chanu, namajona sopi sanggam kaikhom hung hin lang, u le nao puikhom hung hin, teh le khang hom khom hung chang in lang, na inneipu, na jipa lungset sangpen hung chang in. Chule Christian insung semdoh minu pha, chule minu pha, minu lolhing hung hi. Tunia pat atonsot, atonsot geiyin, hingjing Pathen in navaikon, navailhun in naching jing hen. Lei le van sem, tonsot hingjing Pathen, tunia thacha hina dang sunga keima phattheibohna kamchang kalha jouse Pakai keiya lungset tah in nangma chanu chunga hin hung lha dingin dang a katao. Kabonchauvin ama phatthei dingin kathum uvin, nathu hin kasim khom uvin Pakai, hiche ho jouse hin tunia hin Pakai nakoma keiho taona seh jong hilouvin ama nalungset nangailutna chung Pakai hin chuisah in ti, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina nahenga katao ahi. Amen. Chan chu, taona, vangbohpina inei nau hintin, houbung lekha hi, adoa simdoh chu ngan sim hintin. Hiche hi ahung vaiphong dam dam mo pa hi houbung pastor pa hung ahilou le, houbung a mopo khat in hiche hi la hen lang. Isei nom u chu, tua hi program chu kichai lou nai ahi. Tin tin pu natoh hi amasang langa ipansah ahin program sao sao hung chen lai ahin. Hijongle tunia pat a hin mopohna hi chanu Neichong, Chongneo chunga mopohna ho jouse hi ji le tin tin pu khut a lhun a, kichen le tin tin kou tah a hi insung mi, khosung min mopo talou a, Jangnophai houbung lamkai hung ho, amaho mopohna dingin lekha hi pe ahi ti ka ti tha. Keima phat chan chu tampi kipah e. Kin thupi, kin thempu a kona, in toh kilhomin, tuin ama min si pei nga loi ding. Vahchoina, in hingcha hi ahung talou jeh in, aban item chu ana che pei nga lou hitin, houlimna hi atam thim in, pan jing u hitin. Akhatna hi, insung mite ahin, chule houbung ahin, khovaipo ho VA, alen a pute. Nangho sese hi aban aban chan hung kilhah uvin lang, avel a kei kahung din talou ding ahin, insung mite, houbung, VA, pute. Amaho sese ahung kichai tengle, Nu Nemboi a kona Pathen vahchoi la khat ini ngai diu ahi. Tun nangho jeng chu phat kahin peuve. Insung mite, houlimna phat chun, kin phat hin masapi ding katin, tunia, hitabang kin lonna ahin, insung mi le insung mi, tu le, lang langa tu le ve, kihousomna ani jongle, tuni hitabang hi platform a, mipi manga, mipi noiya program bolna ding le, ti ding chan hi muphat na nung pu in. Hijongle phat bula konin Pathen in taona mang pumin, Pathen na kidong na hile, Pathen in lamchang, Pathen in panpina jal in tuni hin, hitobang program boldoh theina hung umin, chule hitobang program bolna hin, sah le lhanga, loi le gol hihen lang, nu le pa, pi le pu, chule koi chu hijongle, kouna ahung kisemin, kouna a jong hin, kathom ho jong kimimon tin, chule amu lou jong um intin, amu jong um intin. Chule, amu lou ho jong, abang khat lou itia ka kimu lou ham, tia insung mi ngailut um tahtah ho. Ka mu lou a tuna hung lou jong jat ham khat um ding ahin. Hijeh chun thil khat na khat kitoh ahile, a perfect. Achamkim na hi, achamkim e, alolhing e, kiti hi, abonchauva um theilou ahin, hijeh chun tuni in, ka kihopna mi bol jeh a, u le nao, ka pi na kilom ka pi lou mai jongle, amaho jouse chunga ngaidam kathum in. Chule ka kipe jongle tuna hi insung kile lou um a, boina chom chom nei a, tuna hung hethei lou jong, ijat ham khat um intin, ahoi chu ite jongle tuni a, ka hung kibolna, ko hung kisemna le program hung kibolna ahi, amasapen a, kipa thu dia sa kasei nom in, hiche program bolna ding le, program neina ding ahin, amasapen a, khanglaite, khosunga khanglaite, nasatah in pan ala uvin. Hijeh chun, khanglai chanpiu hina a chongneo chunga pan nasatah ala uvin. Hijeh chun, dop ding hijongle, poh ding hijongle, choi ding hijongle, bol ding ho jouse khanglaite in nasatah in pan ala uvin, amasapen in, khanglaite chunga kipa thu kahin seiyin. Chule tuni a, hilai program a dinga kouna hung kibol a, u le nao ho jouse, hilai program kihong bol in katin, kahom in kati hijongleng, tuna mipi hung lou le, hilai thu kiginna nei in katin, hilai tunia mipi hung ta hile, program hi, ahi bang khat chun, chena khat chun jongle, kipana chamkim jou lou ding ahi jeh in, tunia, hiche program kibolna ho jouse, nabonchauvin, nu le pa, pi le pu, nungah gollhang kathei pon, chule, houlhacha, haosa, chule, Nungah Golthang, ahung ho jouse chunga, Pakai minin nachung cheh uva kipa thu kasei ahi. Chu kipa thu dola, chomcha kasei hihen lang, tuni hin, Bible in ana chun, Bible thu chu sei na kati pon, numei jipha hi, pha mama dingin akimu uvin. Hichun, ahin numei jipha hi, koi in akimu dem ati vang hin, mi tamtah, nute tamtah ho hi, vet vet nai le, nute a kona cha hung um a, nungah a kona minu hung hi a, chule chanu chapa hung um ahi jeh chun, tuni hin, numei jipha koi in akimu dem kiti jongle Bible a hin, minu apha tampi atin, cha le nao tampi asemdoh in, nungah gollhang asemdoh in, nungah gollhang a konin, jineina, ina ahung um in, hijeh chun tuni a Chongneo jong hi, kan pachat in chanu hina a. Mi tampi hi tabang dan hi tup in. Chule kakipana khat chu kageldoh. Pathen loupina khat dinga kaga seidoh nom chu. Kanan phai a hin, houdan theng a hin, pute ho khat le ni, hilai haosapu ahin, anun jongle, houin, itobang houin chu ahi ham chu kahet tapon. Ahin, kei 1996 December ahin, kei chu ahin, dan theng in jineina chu kana tup in. Kei jineina kanei in. Thil khat kaga seidoh nom ji ahin, hichu 1996 ahin, tu hi 2025, 26 kum hung kalkaina lha chu ahi. Kagel le chu a kei jineina chun houin athah ahin, athah chu bang kijut jou nailou ahi, kei jineina chu. Bang chu hom pen pung nalai ahi na. Achu houin thah a bang kichai nailou. Hiche chu jinei kahin, dan hilai hi, Pathen ma kikhop suina, dan thenga jineina chu kana nei in. Ahile chu hung chal kit in ahile, kei insunga hin, 2026 kum hung lhunna hi toh lhonin Chongneo in houin thah le le koimacha program nei um nailou na chu sunga hi ama in tabang, dan theng nga kichen nga gollhahna, ka umpi te toh program goldohna anei jin. Chu jouse hi kaven ahile, keini pa chu kikah a jong chun, kum 29, 29, 30 hung lut tabang tina ahitan. Hijeh chun, tuni in Chongneo koma, neocha kaga seidoh nom chu, Bible chang khat, a Bible a chu mihem kin kakanpi ding chu um ahipon, hijongle nasuhmil lou ding Bible chang khat, chang ni kape nom in, Proverb bung 12 chang 4 na hin, numei jipha chu, ajipa dinga, ipi hem, lallukhuh na. Lallukhuh ahi atin, hijeh chun numei jipha, lallukhuh ahina sopipa hi, ipi jeh ham itile, miching tina ahi. Hijeh chun numei ching, Bible a kimu numei ching, natoh them bol chu ipi ham itile, khatna jindot them ding. Hichu a title ding ahi. Mi khoto them hiding, mi khohsah hiding, mi lungset hepina nei ding. Chule mi jathem, chule thohhat, chule Pathen sumil lou, Pathen ging. Hiche numei chun title, hiche title hi ama hin apu ahin, hijeh chun tunia Chongneo jong hi mi phung chan ahile numei hi, numei mi phung chang, mi phung chang akiti. Mi phung chang joulou numei tamtah um e. Ipi ham mi phung chang joulou chu, jineina kanei a, ajineina a cha le nao hin nei. Ahivanga phat khat teng le ipi ham khat jeh a in a hung kinung le, Hiche chu ahi, kichat umpina, gal jou lou, mi phung chang jou lou. Hijeh chun tuni a vang chongnei a, mipi noiya hi, nu le pa te le houbungpi te hon in, u le nao tamtah in nang hi, minu khat gahi dinga hi, kasol nai tauvin, tuna kanhap nai tauvin, hijeh chun, na majona hi, nate, nakhang, na insung mi, naji, hijeh a title kipe ho jouse hi, nakipuh ding, hichea hi, Pathen hetna pum le taona pum a, inchen them, numei min jipha, numei ching, antina dinga hi, tunia hi, kalsong dingin, Chongneo chanu, temna kanei jin. Hijeh chun nachena a Pathen phattheina boh intin, inchen sem them tah, chanu, nupi lhing tah, chanu chapa hing ding le, chule phattheibohna tamtah dong dingin insung mite in vailhahna le temna kanei uvin, kakipah in tuni in thil tampi sei ding um jongle, chan chun sei katin, chai tang kati. Kipa um kasei, tuni hitabang phat pha, phat hoitah eipeu Pathen hijeh in, masapen tah in Pathen loupina chang hen lang. Tunia ilhahdoh nungah Chongneo, tuni hin houbung mi, insung mi seh jong hilouvin, houbung mi jong kakithanatpi lheh uve ti hi kaphondoh nom ahi. Ajeh chu koiman atup jou lou, mi jouse chang jou lou, tuni ama changin, chuho jal in, ama jal in jong Pathen phattheibohna imu uvin, ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Jinei kiti jongle, jinei hi akibang poi. Koi tabang ham khat chu akum lhing lou a jinei loi jong aumin, chule anu le pa hetpi lou a jinei loi jong aumin, tuni hin nungah Chongneo ama hi akum jong hi alhingseh e kati. Hijeh hi ka in uve ti hi kama kipotsah ngam talou. Hiche kala kitham be la hang doh nei thei. Ama hi phat chan jong hi hitai. Ahin kapachat lentah khat hi tiang te ahi. Nungah hinkho jong nomtah in amangin. Chule, houbung sunga jong toh thei chan atongin. Hiche seh jong chu hilouvin ama hi mi lunglen khat ahi. Houbung sunga avat apai seh a jong ama hi amu thei kit lou. Ken chu ni polo ta mi ti hi, kamchang a pot pen nungah khat ahi. Hijeh hin kagel a hile, ama ni dalha ding hi kahom thom mama jing. Athom hom mama jingin, ahinla jinei hin kiti chu kikhel thei lou ahi. Aman tu anungah hinkho sunga hin, houbung sunga aumdan, atohdan, achadan, kavetdan hin, chimseh ding le kati na. Lungna chimseh na Pathen na jong akitoh, chule houbung sunga jong pan ala, tunia idalha mama hi, houbung sunga jong hi portfolio ni toh idalha pi kilou. Eijong hi achom kalhen kilou na. Tuni chan gei a nungah til a kipat a tuni chan gei a houbung sunga chate ding, chapang lang khohsahna hin, houbung lang khohsahna hin, avat apa. Hitia hi, ilungdon seh le ama hi, ipi lo ding tam, hin boipi o ta hi ngen seh na hi tam ahi. Ahin tunia hin, ama hin jinei phat jong alhin tah jeh chun, ipi gu chu itip kithou jongle, apo lhung jongle, ajang e ti chu alou thei lou ahi. Tunia hi, khodang, insung dang lut ding ahi tah jeh chun, ijat kisei jongle, keiho dinga chu, hichan hi, abol thei chan abol hi, houbung mite jong kalung alhai in, insung mite jong kalung alhai ti hi, kaphondoh nom hin tin. Chule, adeh hin, service lama lolhing hen lang, ahilou khat le send off ahin, holy matrimony hijongle, hitabanga lolhin na hin hei ho hi. Geldoh ding thupi pen kahi pen tia ahile, houbung mite taona, chule, nu le pa taona, lolhinsah thu ahi, ti hi kapachatna jong sangtah kape ahi. Tuni hin, Jinei kiti jong hi vai kei thei. Chule phat kipen thei. Tunia hi amaho hi hom thon kikham kham lang hijongle, aphat a kipen la hile, achaina le kithei da mai thei na, eimite chu. Hijeh chun ama chu aphat cha kipada tunia, jinei na hijongle, tunia mipi lungna chimsel a, ama jinei na kinai jong thei uva. Houbung jong ama in phatah a, kicheng them khat a ana kithopi jeh a, tunia houbung jong program chan hoi kiboipi. Kiboipi ho jong hi tunia hi ijong lungna chu. Nungah khat ko lang khat chu hung jol jam ahile, ipi ham houbung kiboipi louna khat hung tin ahile, ilungna chim lou khat hung ji. Ahin tuni hin, nungah Chongneo ama jong hi houbung a jong kalungnau chimset jengin, apanna ho jong kakipapi uvin, tunin jong ama chunga kin le dong a, kitong kisaboi, kiboi thei jongle tunia keiho hi, kaboi tai kase kahi pouvin, kaboi chan uva kipah kahi uve ti hi, tunia hin, nungah Chongneo chung hin kaphongdoh nom in. Tuni hin, kipa thusei le tamtah kasei ding. Ama chunga hi sei jong lou nahin, hijongle hichan chu hin sei kating chule, ajineina, keiho vang hin, houbung sunga sim thei tah kahin ti hi. Khola sim mo na suva le mo thui tante ti kasei doh nom hi. Ajeh chu, nungah chapang jong ahi tapon, nungah pilhing set, lunggel them tah ahitai. Khola hon ahithei theina ni kisim tauve. Ti chu kape doh nom in tin chule, adeh hin tunin kavaihah nom chu ipi ham itile nungah Chongneo. Tuni hin mun choma jinei jongle, namit thei ni, namit mo ni le, koiman nalhun navet lou ding ahi, nagondoh nahung kive ding ti nasumil lou ding ahi. Hiche hi alou thei lou. Tunin kapedoh tauve ti vang uva hi, amin set ham, amin phat ham, abol phat ham, abol set ham nikho le, koiman mun dang navet lou ding, Kanan phaite avet ding. Ti hi nalungthim a nasumil lou ding, naboi jing ding. Hijeh chun tunia hin, hilai Bible chang hung kitahdoh hi, Pakaiyin navaikon, navailhun, naching jing hen, kiti hi. Alou thei lou hiche hi. Kangaichat pipen u hijeh chun houbung in jong hiche hi thupi a kaboi u ahi ve, hiche nalungthim a nakichen jing ding ti hi kaseidoh nom in tin. Kum ijat ham khat hi nungah ho thanopna ding, gollhang ho thanopna ding tia hi marriage ball ham, ahilou send off mo ham khat ama hile, houbung hijat jat kithopi ding tia kasei uva hile, kasei uva pat hi khat chau pon tuni nungah Chongneo ahin pat. Hichun kum ijat ham kahung che jou uva hi tua hi dan thinga kilhahna hi akhat ahi. Hithei tama lang tuni hi marriage hi ana hile kalung, houbung lungdei chu hiding se na. Ahivang tuni send off ahi. Houin jong atha ahi, koima chulai hi kilha kha lou lai, cheng jong kicheng kha lou lai, tuni a ama hi athisu ahi. Hichun mi vangpha ahi, ti kaseidoh nom in, tuni hin houbung in jong program sese, thil jouse kiboipi chung sese lou louvin, chusung chunga jong hin, akilungna chim pon, hijongle jo kham kham sum le pai, hijongle ti hi kithopina kahin pe nom in, hiche nungah Chongneo, ihung lahpeh u le kipa in tin. Kipa ume, kipa thuseina le thilpeh kahin neina hichan chu ahi. Phat masapen in, hitobang phat pha eipeuva Pathen loupina chang hen lang, ja dinga lom, Pakai a jachang minister pa hi in, chule tunia houlhana chan natong ho hin tin, gam, CBCA center langa ho jong ijat ham kamu in. Chule, lhangsung haosa hin, pastor hin lang, minu mipa nungah gollhang ho jouse, tunin kajana sangpen kahin pe ahi. Tuni nungah Chongneo jineina dinga hin, khosung ahin hung kive na hi ahi. Tuni ama hi numei akilhadoh lah ding ahi, Kanan phai hung kipudoh kila pat ahi, ako chan ahi, ti pa chu kaga seidoh nom in tin. Pasal hi 10 kalhing tauve, numei hi ko, numei ho hi themkhat nachonse jep ve kati nom e. Pasal ho khat katam jep ve, kipa ume. Pathen in damna eipeh uva ahile, Nungah ho jong pan hala nin la, lang gol ho jong pan hala nin la, la lai jong ti chu, iga kitepna nom ahin tin. Nungah Chongneo hi khosung, houbung keu hilou, khosung a isim thei tah nungah pha ahi. Chule, ama hin chate chapang lang ho jong angailu, simlai chapang angailu in, khosung a pan phatechan alai. Ama hi mi fel tiu tin. Dam le, aji ding pa mi fel hi. Mi fel le mi fel chu suhtuai hi chun aban chu seilou a hetsa hi. Afel cheh cheh hon kipa um in. Thusei la sa hen lang chonchan hijongle fel cheh cheh hon kipa um in. Akijong tu sel hon tiu. A figure hon jong kilou thim. Kilou sel hi na. Chun akilhen tu sel hon kati nom in. Khosung ahi. I chu i um mama jing ahi. Hijongle, ka i lou ve ta, tang thei hilou hi. Hia chu ajo a pastor pan sei banga chu, khosunga dinga chu sim thei tai, houbung lang hile, khosung lang hile sim thei tai. Nungah phatah kikoi hin, alhunna ten, akisim phat le kisim phat lou jong mo thu ahi tan na. Ipu ipa in nai le pal ki ati. Kapa in adam lai na sei ji. Mihing alunghan pet tah koimacha mi pha umpoi ti na. Na sung lunghang lou lai se uva chu pha ding ahi. Na sung lunghang uva le vang chu koima chu phalou ding ahi. Ti bang chu iga sei doh nom in tin. Chapang sa jong ahi tapoi. Ama kona jildoh thei vang chu ahi ahi. Ivet ahi. Nungah gol hoi. Ikivet diu chu child marriage. Ivet ahi lama 30 plus ahi. Kipa umin, tulai hi, eiho, eimite, Kukite didi hi, ivet lai le. Custom jeh a hi imacha umlou thu hi. Pathen houlou te kihen lang hile. Kona chi hi tampi kium ahi na. Chapang kum lhinglou a jinei tampi kium ahi, pasal jong numei jong. Dan dungjui tah chu hi ding ahile, numei jong 18 lhinglou ahile. Ipi ham, kiheto thei hi na. Pasal jong 23, 23 chunglang ahi teitei nai. Hiche ve nai. Eiho, eimi ho hin khankho nunkho nei te hiche, hiche pa hi koima apply kibol behseh. Ive nai. Indian Constitution dungjui a chu lakh khat fine ding penalty um ahin, jail jong tang thei ding ti um ahi. Hia chu ive nai le. Chapang chacha jinei ji hin. Insung tampi aboi, inam sung jong aboi tampi um ahi. Ahi chu nungah gollhang in khu mang man behseh lou. Cha khat le ni an leu le, hung kitha, nungah sa, hung kitha gollhang sa, insung boi tampi um ahi na. Ive lai le tua hi, ama hin, nungah hinkho jong, aman ding seh ding, aman chim seh ding tua hi, dam le jing tua hi jinei ding ahi. Aban kalval vang chu hol hol be dan tin. Aban chu thingsetna ma nei a chu na. Hia hi insung amasang lam ti boi boi te ti chu ka kinep nau hi. Hia chu hi ve na hile ama kon in jildoh ding tampi um e. Nungah gollhang ho a ding in. Hia chu ahi thei chan in. Ipi kihin set set a jinei pa hi. Abana chate khankho a ding thilpha hi. Ti pa chu iga seidoh nom ahin ama kon a imudoh in tin. Kipa umin, khosung veng sung a hin akihom tho mama jing. Ama hi, ama tabang hi, adam kisep peh, dinam kipa hi, kila hile, lungthom a um mama jing ahi. Hia chu nungah Chongneo hi, khosung a jong, pan nasatah in ala in, adeh in, adang dang sanga hi, kei toh jong hin lunggel kiha seikhom pi tu, ahi chu khosung chapang ho khankho ding, khosung khantouna ding ti pa hi kei hi lunggel kiha seikhom kei ho. Hia chu ama hi kisei vang lou mai ti, mipa phachom lou te sanga phachom mama ti hi na ama hi. Mipa kon khat sanga phachom jo hi. Hia chu ama hi ki-it mama jing, kihom tho mama jing ahin. Hia chun achaina kaseidoh nom chu hi ahile, nungah Chongneo jong akilhinset ahin, phatah keicha in, nama jong a, pan phatah chan hin lan lang. Dam le, ngaicha hi kilen to jing ding ahi. Hia chu, phatah keicha, kihou loi, molpho louna ding vang hi nangaito ding ahi, ti pa hi achaina kati nom hin tin, ama hi tama hile, lekha langa jong graduate khat ahi. Leiset inchen khosah langa jong hi ama hi sum le pai hon a hi chakeng khat apan lai. Lai jouse alho kha ahi. Hia chu asinte, pate le cha na kisim tu siam lai le chu. Kum thum kum li kah na hi kap to diu ahi ti pa chu. Ka sei nom inte. Ahi pa e, hung vangphat lang, hung dam thei lang, cha le nao Pathen in nansah ti chu, VA langa kona ka tao nau ahi ti pa e. Tuni hin, phat tamtah, phat lungpi tah, phat lungpi tah, chule, kin thempu, pastor pu jong, phat tamtah dalha a, tuni, lhagao kin a, lhagao mi, aman thei jong le ama chunga jong, kipa thu sangtah in kahin sei kit e. Tunia, haosa upa, chule, nu le pa, u le pai, u le nao te ho. Tunu, hitabang le, ka sangtah, nei kum. Mi hi a pan ka so na le ka la, ka kipah e. Hung jouse ka chung cheh uva kipa thu kahin sei hin tin. Tuni hin sei ding tampi jong kahe pon jongle, ka tunu, hitabang, Pathen, Pu Lamthenga, jinei ding lunggel, anei na chunga hin. Ka gel a le, achunga hin ka kipah mama jeng in. Ama chunga jong, chun kahin kipa thu kahin sei hin tin. Chule, kum thah le kum lui kikah chun, eina, Uncle Laileng in kanu toh, cha, o, ni, ebo, ka thei ni lo ni kati. Tin jong, ka kipah behseh. Ngaicham ka sem pen, la ka nei pi. Ahinla, ka kipah pa chu, ka sei. Ipin la, ka kithopi jou pon tin, ka dammo ka beiset kap ka ti le, ya pu, ama ka ti pen chu dong la, ka ti chu pen ti hi. Ti chun, chate, nu te ho toh, ka kihou so, ka he no ka hi, ka dong la ka chu ka chop pi. Ti jong hi ka hi jong le, ka tunu hi. Kipah tah a, i sanpi ve ti chu ka ti mai tin. Tuni hin, ka tunu chungchang, mi phungchang na hita, na phungchang na, Pathen in, cha le nao, le nei le gou in Pathen in amu tahen, ti chu ka sei nom pen, hichan chu, tate ka sei nom ka kipah e. Kipa umin, houlim khatna patna, ani channa ini ngai tauvin, tua hi vahchoi la ini ngai diu ahin, hiche masang chun, chulanga hun pasal te toh akitin, Kavet dan hin pasal pa hi umlou hin akilom in. Ana kiholdoh pa hi, ahithei le lungset tah in lang ahin mipi in namu nom ding katahsan in, phatvei hung le chun phante um a. Mipi ho ding u hitin, akijinem thei thei jong, kijinem u hite, ama ilim nauvin. Ading thei thei, itounau jong sot tan, kijinem u hitin, Gollhang pu jong lama hin hung ding lou le chun phante. Maya. Kipa peh ute. Amen. Iti bou hita. Kipa umin. Tuin Nu Nemboi a konin Pathen vahchoi la khat ana ngai u hitin, aman la ahin sah chai chai teng le ahoulim dingin CBCA Head Office, anina a Gambih number 2, athumna a DPO, chuteng le KW Seitur Tuikuri Union, Lulap ho. Kaho si chu nahung kilhah diuvin kahin hetsah in, tuin Nu Nemboi kahin kou e. Chanu Chongneo le anu le apa insung mite ho, houbung mite ho taona sang jing Pakai Pathen ahi jeh in, tuni hin i taonau sang jing Pakai Pathen vahchoina, i taona sang jing Pakai Pathen ti la chu kahin sah. Neocha khat, kikhel khat um intin. Laiya, houlim dingin Foundation School 2010 class 10 batch ati ho hi, Chongneo a dinga classmate ho hi. Oi, school langa kin khat anei jeh u chun, alou thei lou khoh tah khat ahi jeh chun, tuin amaho phat ana piu tin, sot louvin cheu teng le CBCA Head Office, Gavit number 2, TPO, KWU, TYU, chule nulam ho sengse hi chu aban ban a hung kilhah diuvin kahin hesah in, tuin Foundation School ho phat kahin pe. Hello. Kipa umin, tuni tabang phat phat piu. Masapen Pathen thangvah in lang. Kaloipa chu in lang, phat kan sol, kan sao lang tiu in. Chongneo hi, keiho classmate la ding jong, kineppi um ta chule. Atohdoh ho hi kahet behseh lou vangin, atoh nailou ho, tohdoh ding kom behseh hi. Chuhin tin, adang ho kasei ding behseh poi. Keiho batch ho hin ngailut thilpeh ti ding. Hiche alhim toh bial hi kan bol diu hin. Hiche kan bol lou hi ipi ham tile, nadei penpen kisei kati le hin, ajing in pa toh alhim hin thon jeh a chu, adei pen adang umlou in jeh kan choipi hin tin. Last a kasei nom chu hile, thil le lo hi tamtah kipe jong le, amang thei thil hin ahivangin, Proverb 13:10, 11, 31:10, 11, Pathen thu khat hi kakenpeh u ahin. Hiche chu, athu chu ahile, numei jipha chu ajipa dia kisonna le phatchomna lhasam lou hel ding ahi ti kahin kenpeh u ahin tin, hiche hung kile in lang lim kikah teu kichai ding te. Hung bai bai. Kipa umin, kei hi CBCA Head Office lam langa kahung ding ahin. Tuni hi khangsunga dinga office kaipat ni ahi jeh chun, ahung nom lamkai dang dang ho hi ahung thei pon, hijongle khohna jal khat a chu tunia hi athalheng kahung kisol u ahi. Kei kahi, chule nute lamkai nu ahungin, tuni nungah Chongneo Pathen houdan thenga kilha thei a um kipana jal a hi thil neocha khat cha hijongle, pehna khat khat nei jongle, chuchu keiho phat un hichan chun chai pai u tiu, ahoulim ding tam ahi na. Nute lamkai nu, chule Chongneo teni hung dingdoh lhon in lang, keiho phat chai neo pai tante. Ama kichai le, Gambih number 2, ban le TPO, ban teng le Kuki Women Union, Seitul Area, Tuikul Youth Union, chuteng le Nunam ho. nu le pa, houbung mipi deisah a Pathen hou dan theng a, keng neina anei ding, itobang kin bol lou kit a abol thei ding. Ama jal le houbung mite jal in Pathen ithangvah u ahi. Tunia hi, hiche phat na ding hi gampi number 2 ahi. Kei alou thei louva kei kahung hi ding tan. Tuteng le, phat le, department a lamkai ho, tunia hung ho jouse. Ahung jao hung kha ba le, lama hung dingdoh diuvin kahin ti uvin, Youth Chairman pa in thilpeh chu an choi ding in tin, cha themkhat kasei ve nom chu, eiho gampi number 2 sunga, chate hon, nungah ho in, hou dan theng a, jinei na ding, phatechan anei theina diu hi, nuten akigel khom mama in, gampi number 2, nute tao khom seh le hin, chate hou dan theng a, anei na ding hi taona, item a jao ding kei ti jong hi, tunia mipi kisumil lou diuvin, avel in kan tah lang nung kit in. Mabana jong chate, aban bana nung kisep jing hen lang, tuni tipi hi jong le, tuni jong le, hou dan theng a, gollhang anei na chunga kipa vetsahna in, gampi min in thilpeh chu hin pe uving katin, lamkai ho sesen, tunia hung ho jousen, hin khat in kilah khompi uving katin, chuchu keiho dinga achaina hung tante. Kipa in, tuni nikho, gampi sunga dan theng a kila thei youth member akinei jing, gampi in hiche kipa thilpeh ding kahin gong uvin, memento ti hilouvin, hiche memento nungjui ding Bible, Holy Bible khat toh kahin gong uvin, hiche thu hin simdoh nan ding kate. Kipa melchihna, nungah Thangneichong, Chongneo Touthang, Pathen mitmu a kitahna le thenna hinkho nahin man a, nu le pa phatsahna toh, keng nei thei dinga na umna chunga, CBCA gamgi number 2 in, ngailut thilpeh mangmo dingin kahin peuve. Na keng neina mun a, chung Pathen Thamjang phatnan, na hinkho lhung in, napui jing hen lang, amai vah in nasalvah jing hen. Reverend Ngamkholen Touthang, Chairman CBCA gamgi number 2, Upa Thangminlen Touthang, Secretary CBCA gamgi number 2, date 8 January 2026. Abana houlim dingin Kuki Women Union Seitul Area. Amaho kichai teng le Tuikul Youth Union. Amaho kichai kit teng le nu lang ho. Ban banin hung kitol le chun phante. Chu hung kichai teng le vahchoina sa dingin Nu Thengnu in kigin tiu le phante. Tun KWU Seitul Area. Kipa um kasa in, sa ka uvin, Nungah Chongneo in program nei thei jeh in, anu, Nu Tinlei toh kihon kana toh khom hin, toh khom na hin anu hi, aphon tho mama jeng in, mi kitah ahi. Ama hi tuni chan gei, abun bui lheh jongle treasurer eidalhah peh lou a phon tho tah a hung pang, nu mantam tah ana nei na a kona ama hi chan gei, ahin tohdoh thei a program sem thei a hung ho hi, ama jeh in jong Pathen kathangvah in, igel thei le, nute ho, KWU Seitul Area ho, ana kitao jing, chate keng neina ding le, lekha themna ding, chuteng le gamsunga kihuhpina ding a taona ana kinei jing ahin, hiche tobang program ahung um ahile, eihon ibol thei u adang pon, Pathen mina Bible in eichim jing uva, Bible in eilamkai laiseuva, thilpha um le gasu ahi ti jeh chun, tuni nikho in keihon jong ka resolution dungjui chun thil dang dang kibolpeh kanom uvin hijongle, hiche joh chu hilouvin Bible khat hin present uving kating, hichu keiho program achaina ding ahin, koi koi member ho i um thei vang um, um mu toh vo. Koima um thei lou le, kipa tah a Chongneo in eilahpeh ding ahi tante, aum sese chute. Masang pen phat la keu. ti ka pe masa in. Keiho le Tuikul Youth Union ka hiuvin. Tuikul Youth Union tia hi kum jan het ka seh lou ding, tunia kalsong, minu mipa hi, pu le pu. Tuikul hi Saiyanjang khela pana Tuikul le yang kana hi. Lhangpi a Tuikul Youth te hi, thim man ni lhang sunga, thim man ni um jong le, hita chu bu khat a, bu khat kivaipo dan a bu, kivaipo ji hin, nung ni hin dan ni jong le, kivaipo hin, tunin nungah Chongneo jong lhang sunga man thei ta le, chule khangthah te le jui thei ta hi, ka kipapi uvin, ka kipapi uvin, vetsahna, memento ahin, chule reception tuni ka bolpi uvin, chu secretary pa in memento pi, simna le, chu keu pa in, pe keu le ta. Insim hale, insim ha, kei ngang ne. Office of the Tuikul Youth Union, Songpi Lamka, motto Youth the Future Hope. Lasa na hang ka hin hao ve, State of Ceremony, felicitations of Miss Khingneichong Touthang, Adelaide Chongneo, Pathen phattheibohna channa jal in, tunin lasa na hang manlu tah, Christian insung semdohna dia, che ding hitan, na ngai area mite le, na khangthah chan khompi ten, mailam phattheina le vangboh chan, na channa ding, ngailut pan jeh in ka hin hao ve. Best wishes from Team Tuikul Youth Union Executive. Bana dingin nudam ho. Hung pei pei leu chun phante. Masa itobang phat khat a ding tia Pathen thangvah uvin. Anina tuna kin loupi tah in hung doh nungah Chongneo chunga kipa thu kahin seiyin. Tunin, nanu nanu chang khompi uvin. Thilpeh kahin thum uvin, imacha chu ahi jongle, ngailutna neitah a, themcha hijongle kahin bol u hi, ngailutna jal a neihin sanpeh diuvin, Chongneo kahin temin, nanu lam chan khompi uvin kahin ngaitah nom u chu, navaikhum in Pathen in nahin ti chu ahi. Nungah Chongneo hung dingdoh in lang, nanu lam hung sunsun jong, in kilah pen tin, sikang ngen sun chu, kin bol masa in lang, abang le, in kilah pen hen. Lam, Chongneo nulam khat ahin, chule Chongneo anu dinga nulam ho. Non kilah pei pei leu chun phante. Tuni Chongneo kineina dinga, Haijang a, anu te hin Haijang a ahi. Thil tham neo khat hi, kan u chu pa, chalai mun te ahi. Chongneo hin, kana ben kibol chu hin choi in, anu te, apu te mina kichen ding in, blanket hi in, cooker hi in. Hiche a hiche kan bol blanket hi akisil hon ding ahin, cooker hi bol a, phat seh a, pu te anu te, ageldohna dinga min bol ahi. Kipa umin, tuni, keiho khut lam kahin uvin. Chongneo in tabang, Pathen in atin ngai tabang a, gollhang ho, anei a, agollhang ho, anupa, ani ja ahin chop khom jeh a, ama chunga kipa thu kahin sei in. Tuin kihou jong, ihung chan neocha hijongle, thil a lah sangin ama in adeitah khat ana kilah thei in kati in kihou. Anu Chongneo nu lam ho in sum tam tam, kajo kam kam kan dong kom pen hiche chun. Chongneo nu tin, chuti le, kei, ka u ka nao te ho jong naboncha kei ve hung sese hung uvin lang. Chongneo nu jong nanu te, kone jong nang jong nu in lang, chi therapy nei uvin, lim jong kila te. Aban cheu tin, phat hi, item hi kichai ding ahitai, mipi ho, pon thol tah in tou hitin, tuhin, Nu Thengnou in, vahchoi la hin sahpeh uvin tin, aman la ahin sah chai teng le, chomcha cha a, houlimna nei dingin Champhai. Houlimna achaina, Champhai a nite hin, chule Pu Haokhopao sopi ho. No, chu chomcha cha phat nan kilah diu ahin. Ajeh a chu, anu te Aijang ati chu, nachiu ta chu na. Nachiu ta. Phai, tuin, Nu Thengnou phat kahin pe. Naking neina a mi nungai um hung hen lang, Christian insung lou semdoh hung hitan, ti lang sang e. Abraham chapa Isaac, Jacob Rebecca bang chun, deisahna sangpen vahchoi kahin lhan uve. Chung Pathen nama puiyin naching jing hen, naphatna ni ho la hung kidang jing hen. Tulai Christian insung tampi sitna lou jongle, nang vang na ang koi ti, jiu pha hung hin lang. Kachate a dingin, tuman ka hung hin lang. Kate na kham ho ding jong, hung pha hung hitan. Champhai anite, Pu Haokhuopao. Amasan tabang phat pha, phat mantam tukum pha Pathen in eipeh jeh uvin, amasapen in Pathen thangvahna kahin pe in, keiho hi Champhai a anite ho kahiuvin na. Hitabanga Pathen phattheibohna ichan te ho ahilouleh, Pathen in mihem tamtah in amu nom a amu thei lou, Pathen in eingailut eilungset uva, ijakai a hi Pathen in eipeh jal uva hitabang chan pha hi eimu hi ti hi, tuni in iphongdoh nom in, Chongneo ahin, a in neipu ding ahin, amani jong Pathen ahetna jal in a, anu apa lunglhaina, houbung mi lunglhaina chule, a insung mi a u anao cheng lunglhaina a, program ahin man man jin amani chunga jong kipa thu isei uvin, Pathen ithangvah uvin. Chutah le, Kou Thathang ahin, Kou Tongjang teni ahin, chutah le, Amazon te ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen, ti chu tuna kasei nom ahin, keihon jong kangailutna jal u le Chongneo, kahomtho kalungsetna jal u thilpeh neocha kahin nei nom uvin, kanaote, kapute jong uvin lang, lim kikah uvin katin keiho jong. Hiche chu keiho phat kichaina hung hintin, keiho lah a tahpen u Kou Nini, Kou Tinning hi, boina ho tah khat nei jin ahung doh thei pon, nei het thei pon chu, Chongneo koma kahin sei e. Abana dingin Pu Haokhuopao sopi ho, chomcha cha houlimna nei diuvin kahin kouvin, chuchung kichai teng le Pi Lhinglam. Achaina mong mong a dingin ape ding. Kipa uvin, Pu Haokhuopao kiti chu, tunia kilhon u, anu, Kou Tinkhonei, apenna anu, asopipa, pasal chang khat ahin, kapate hon adam kim lai uvin, dalom chom nabol uvin, dalom sese hin, numei nga hin kanuteu hi, kanute chate sese hin, kiloikhomna kapateu, adam kim te hin le, tua hi, achate keiho hin, hitia chu kiloikhomna neo khat kasem uva, Pu Haokhuopao sopi, Pu Haokhuopao le apenpi sopi, sopi numei ho, chate kiloikhom kati uva, chu kasem u hin, hia chu, sum hi, themkhat kadong khom jiuvin, hia chu dangka 40,000 hi, kin ding jeh a hi kana piu ahitan. Chule, tunia hi, changval a, thil neocha cha jongle, kipa vetsahna, api nom nom, apiu thil lim kila piu te tia chu kahiuvin. Hichun, nabon uvin uvin lang, lim la kila uvin, api ding sese piu uvin lang, jo la sa member jong uvin lang, amang chu, kanute lou a lai, ami lai nu cha hin, kei le, kei pen nu cha kahin, hia chu, tunia kin neite hile, Kou Tinkhonei hile, alenpi nu cha hin, hia chu, hung so so u, nabon uvin, min kin a kinoi ti, pai lung kinoi ta, video se pi uvin lang, ikigol a lim kilam kichai e. Mana ni hung lo, dong ma te ni hung lo. Aia ngau lang chu. Ngo. Kila chu te ni. Kila lo ke nang kila lo le e ho hi. Tam chu. Koyang tang na pria. Ka kipah ve, chu chu kan sei. Abana dingin Pi Thinglam, chule Apilin, ani kihan chun phante, chang cha cha houlimna, achaina, nau ni ni man nam. Lim ahung kikap chai chai le phat nei kila han dingin kahin hetsah in. Choi lo se hung kichai teng le kin neinu pha hiding ahin. Ama jong ani kihin tale phante. Houlimna achaina, chomcha Pi Thinglam chule Apilin. Kidon nom lheh lheh, kei le ka u Ningtin jong, thupi neo khat, Chongneo hi, sumil theilouna hi aum in, adunga hi kha nang ding jong, ko dan keiho in a jong, doctor la ding jong, organize ko bol in, a u Nunun in a apply in. Chongneo hi. Khosung ding le, insunga ding setsah hi, hing kahipoi hi. Nama dinga jong, adamlou a dinga jong, pan le jing hi. Ka ngaisang hi. Hiche kan bol lhon hi, ka u toh kan bol lhon hi. Atepu toh, ajipa toh. Theiga ho jouse mix a bol a, juice kisem a, adon na ji diuva kan bol lhon hi, kakipah e. Pa min tuni nikho a ka tunu Chongneo in Pathen dan a ading hi kakipah behseh in. Kan te la cheu te ka tuni chun ka boi sap sap in ka chapa me min ka pang le. Ka gari chu cycle na ko na pam ta le kan da, kan da. Apu pan bel khat chai o te. Ka ching mo ka bel ka chai ka dang pen ka kichai ding ka tunu ni ding ka ti. Ai tuni in ka tunu nao nei pan le. Anaosen a ding tin chan mo mo tu khat tang tu na ka. Ban jing tin, tua hi kin neinu nungah Chongneo pha hiding ahitai, tun phat man tamtah kilah ta chun pan te. Kulong ho lungset tah in chini lai kum nin dong tu lo. Chutah jongle, tuni a kajit langa hung tou te tan kating, U John, ka kisei le jachat jong um in kajit ding pa te tan in a, Pathen in pha asah le. Amaho insung mite jal in jong Pathen kathangvah in, numei mi tamtah aum lai a, kei pen tah. Amo ding uva, in deisah jiuvin, insung mite chunga jong kipa thu kasei in, chule phat sot tah hijongle, i hung kiholdoh u John chunga jong kipa thu kasei e. Thu tamtah sei ding kagel in, kakipana thu tamtah jong ahivangin, namasang uva kadin le, ka nervous ham, kati ham, kagel bangin thu kahin seidoh theilou ding ahin, kasei khel, kasei lhinglel, hung um kha ding ahin, angaidam kahin thum masa in, kipa umtah in, Tuni chun ka inkote ho hin, ka nute ho hin jan lhah chun, na sei ding kijih doh o diary in ati, jih ding kahe lou. Tam vang na, jeh chu Pathen in eihoupi dan dan a, ilunga hung kilang lang chu kipa thu isei le, ipi jih jih ngai he tia chu. Kisung thim tah a hung ding doh kahi, itobang pah ding kahe poi. Palang kavet le, kaloite ho jong kamu in. Ahile kanute ho, kapate ho, kapi kapute ho, kaloi kapaite ho, kani kagangte ho. Kakipah behseh, asei jong kahe poi. Atehsan in, ka u kanao, kani kagang ho hi tulai, gal le tol inei jeh uvin, bahar a, mun khat le mun khat jotna ding jong hi bahar a tamtah tah kiseng jeh ahin, sum le pai ichan uva, kei ngailutna jal a, kin a hung te ho hi, mantam kasah in, chule, avel in sei kit leng, tunia phat mantam tah hin dalha ho, kin a hung jouse Pathen in, ken bolpeh thei pi jou ding kanei poi, hijongle Pathen in phattheina boh hen ti chu kataona ahin, khanglaite chunga jong kipa thu kasei in, chapang chacha a kilamkai pi hing tah tah hi ka um nailou vang in, kisei ngei in lamkai ho thunoi a la ahin tong uvin, la ahin jil uvin, tunin kilom tah in, atoh ding lomte ho ahin kitoh uvin ahile, khanglaite chunga jong kipa thu kasei in, chule khosung houbung mipite chunga jong kipa thu kasei in, chule tunia nangho masanga kadin theina hi, kanu kapa, ka insung mi ho, chule houbung mipite ahin, KWU, Seitul area nute ho, nangho taona jal ahi e, ti jong kaphondoh nom in ahi e. Nangho jal in Pathen kathangvah in, chule chulai a kadin jing vang ahin, mi hina a ka kum kum le, kagel jing ding le, hinkho khat dalha a, hinkho khat kikhelna jing thai langa khu, chunga hung ding ho hi kagel jing ding le, mihem keima hina in kisuna jong imacha kanei poi, hijongle Pathen thahat vanga kisung ham ham kahi bouvin. Chujeh a chu kadalhah ding insung mite ho ahin, insung houbung mite ho ahin, chule taokhom, nute kiloikhom ho in nataona uvin neihin sumil hih uvin lang, neihin geldoh jing peh uvin tia jong nakom uva kahung tao ahi e. Chule tunia artist Vahchoila isahpeh dinga deilhenna kana nei mi tamtah um jongle, kana neo ahin, chule nao Jesse ahin, loinu Thingnu ahin, Thingcha jong hi kana minpha ahin, ama jong tahsa lalna, tahsa dammona nei jeh chun hung lheh jongle hung thei tapon, hijongle la ngaitah tah eihin sahpeh jeh uvin, tunia artist ho chunga jong kipa thu kasei in, chule ho lamkai ho, Gambih lam ahin, ahilouleh kiloikhomna jat chom chom, loi le paite ho ahin, thil nei ngai mipite ho nahi uvin, nei ngailut nau, naphat mantam tah nahin peh diu ahilouva, thilpha tamtah kachunga nabolte ho hi loupi kasa in, kei chan dingin kilom kasa poi. Ka emotional in, abang le kamitlhi hung suh in, abang le kahung kipah jin, hitichun akichoh hol tu chan in, ipi hile chu jouse hi, keima nei ngailut nau le thilpha kachunga nabol ho hi Pathen in atamjo in phatthei naboh hen ti chu Pathen koma katao ahin, chule tuni hin amin katahlang nu, midang ho chu ane ve, ani ne kati na hipoi na. Tuni hin mipi ho lah a amin katahlang nu hi khat le ni aumin. Adang ho in mo ana sah lou dingin Pakai minin kahin ti uvin. Ajeh chu nangho in thilpha kachunga nabol nau jong chu kakipah ahi e kati na hipoi, kakipah. kipah thotho in kakipah mama jingin, ahivangin tuni hin katahlang chu ipi ham tia ahile, phat kahin lah sang maithei, hijongle lungset tah a, ni ni ngaithem uvin lang, sei dinga kilom ham, kilom lou ham jong kahe poi. Kahin mo sei sei ahin, itiham khat a, sei dinga kilom lou kasei hijongle, kakipah a ji ahi tia nei ngaithem diu hitin, kavangphat in, kei hi, imacha kahi lou vangin, Pathen phattheibohna te ho hi, cha ahung kium ding a pat hin, kana vei in ahile, kagel lou lam a, Pathen in ima puina te ho hi, kakap jin, khatvei kum kum le, khatvei kum kum le, kakisung lou jin lou. Pasal a, ka u te ho, ka loi te ho in jong, thil tamtah, thil man tamtah tah, kei ngailutna jal in cha akium e tia pat chun, amaho hi thanom tah in hiche chu kabol ding tin ahung kipe jing uvin insunga, insung mite ho ahin, loi le pai, u le nao te ho ahi ti chun, thanom tah in, kei chulai chun pang inge, kei lai chun pang inge ti hin, ahung kipedoh jing uvin ahile, ajo jona chu kei bol ding um talou. Na chu hi kagel a ahile, mi na chu kakiphat lam in, kei ni tia kalethuh ding ham kati chu, kakiphat lam. Ahivanga chu, Pathen in phattheibohna ahi e kati in, kachunga thilpha hin bol jouse hi, ken lethuhna chu kanei poi, hijongle Pathen in phatthei naboh diu hi, Pathen thanga thingbanna phatthei nabol le, kataona ahi e, tunia, nangho masang le Pathen masanga kahin phondoh ahi in tin, ajo lam teng le program akichai chan um hitin. Bu jong, ineh soh kei diu, nelouva iche lou diu ahi ti chu, kei a kona, kahin sei hen lang, sei ding tampi um jongle, hichan chun hin chai kating, mihem hina a, sei dinga kilom, kasei lhinglel, kaseidoh lou aum jongle, nei ngaidam uvin lang, isei kha teng ho, eiho dinga kingailutna hitin, Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh piu hen lang, hichan chun kathusei ding hin ngah in kating, Khangaite, kipa thilpeh, kapeh nom in. Lungset tah in, Khangaite, ala thei dinga kilom khat hung lahpeh uvin. Khangaite, ala thei dinga kilom khat. Sum in hin ding a kati a, apoimo penpen, an kichoh ding ahitai. Kipa e. Le, houbung te hi, chulanga khun, Sintex hin apoimo jeh in, kana pe tauvin, chuchu keiho in kabol thei pen u hitante. Kasei lhinglel um le kingaidam utin, isei kha te ho Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Pasal te langa bepan phat hin kilah intin, aman hung kichai chai teng le insung bepa phat hin kilah pepe na phat intin. Hello. Kipa umin, phat na chai lam jong ahi tan. Tin kasei nom chu, tamtah jong ahipoi. Jing nikho, John te dinga hi abepa kahi, Sam te dinga. Jing nikho hi keiho tina jong hin, chulai houbung, i Kalanphai houbung mite ho jouse lungset tah in neihin hahpeh uvin. Hia chu, tina kahin nei ahi bou. Kipa e. Amaho nei nga la loi tai. Eiho phat lang hi, ijat ham rang chi kiti ni jong le. Masanga hoi mo, mo te ho, ti mo kiti ve. Thil tampi sei ding, 50% ho chu mong nui, an phundoh ta jin, kei kong jam thai ta. Le, tuni nikho, tuni program a hung pang ho, minister pu hi, pastor la sa ho hi, dang dang ho. Phatah a nang kiman uva, boinu hi la phatah a chai thei ding u nai u jeh in, na bonchauva kipa thu kasei. Pathen tamtah in malsom tauhen. Ani channa, date 20 le, date 8 a lha 1, 2026. Tuni nikho nungah chanu Thingneichong kingneina ding send off ceremony a Pathen koma vangthumpi dinga hung kalsong ho, apat apat atop chan geiya ngailut tah a napan ho, nabonchauva chunga insung miten chung cheh uva kipa thu sangtah kahin phong uve. Abana, khosung nu le pa te ho, youth te ho, khanglai te ho, houbung mipi te ho, tongmai tah panlah a jal a, hichan hung kigei ding, hung kichai thei ding dinmun a um jeh u, tongmai na jal a, program te ho chalhah thei a um jeh in, bonchauva chunga kipa thu sei kit e. Abana, adang tam sei tapou katin. Tuni nikho a golvah kibolna a, tute ho, chate ho, tongmai tah a, neh le chah eisempi ho chunga avelin kipa thu sei ding, amaho jong thil neocha cha present bol mo kahin, hinlah lai na hahsa ding ahi. Ipi jongle, neh le chah semna a tongmaina te ho kona eihon neh diu chah diu ahi, hiche ho. Aneh diu chah diu ahin, eiho jong kamhei toh hela, boncha kei kamhei a, kipah tah a neh uva, kipah tah in lam kile soh thei diuva, avel a tepna kinei e. Chun, program hung chai teng le, in lama khu, amaho lhahdohna kin chomcha um ding, so ahi, kin chomcha hung kimanna sunga jong, lai mun a khu, kipat soh kei diuva, avel a tepna kanei e. Achaina, ahung kon insung mite ho, mi li toh, innei te lama mi li, insung upa, Kongsapu Bepa, Khubulpa, hichang nei toh, saba an kong sokongna nei dinga kan tut nei ve, noi lama. Hichu, asei lou chu, hichu chu lang, tun, thilpha kabol nom un, kipana jal a, thilpha kabolna diu ahin. Gangtah tah in, hin kou man hen lang, kan kou, kan min pha ho lang, gangtah tah in hung ding uvin lang, hung lang, kipa un tin, anu, Chongneo nu toh, Penu hung doh lang, kan pon ding, kan sei jouse hi. Kan min pha jouse. Minute 5 khen na kipe tapon te o. Noi langa tu nga lou ahitai. Nga lou ahitai. Amasapen in, thilpha kabol nomna ho. Ami ho chu, khatna, minister pa, tuni minister a eipanpi pa, Reverend Pu, hung ding doh pi kipa um inte. Abana le, Apu Tongsei. Namo. Ka tong ha le te, am to lo chu, ka da ha le lo te. Upa Tongsei. To ha. Am lo wa le, conduct pa, tunia conduct ei pu pi pa. Mi chu. Apu pa chu in sual bo. Pu ti lo le ka kikoi di wai te. Chubana, tuni nikho a, Vachoi la eisahpi artist a eipatpi ho, nunga, Jesse. Jesse mo. Ani chana, Nu Kenu, athumna, Nu Emboi. Nu lo ha. Nu lo. Alina. BYM president choma pina. Iti da. Aki pina. Sana. Youth Club te abana. Youth Club te khat be ala thei lou lou a chung lama kon bok om na. Khosung Youth Club te nopna na ja le hung go. Bana TYU. Am ta lou a la TYU te ho. Tuikul Youth Union. Ala thei ding nom lou van, TYU ho. Apu pa hung le, om le son bo. Achaina. Adang kikong ta pon te. Apu pa hi ma kapi lo mu chu. Ti wai, hung lo lo. Waiting list a me. Khosung Youth Club hung lo na. Upa Khela la thei ding khat hung ti mo. Kai da ko te. Kino lo le boi de. Ang le te. Upa hung lo. Eiho lam kong a hi tam hi ana. Ka het thim tu chu, ko ti le, ka ta ta le le ta chu. Ila hi lum jet ma. Ni se mo. Le. Keiho. Phabolna, kipa thilpeh kabol ho le sim chu. Hichan chu ta le. Bol ta chu kipa. Tuni i kimanchahna uva, Tinthempu, Vahchoi lasa, taona mang, chule houlim ho. Nabonchauvin phat hoptoh hina, kipa thu kahin seijin. Chule tuni phat kahin hoptohna hi, alhinglel umte ding ahin, bolkhel, ahilouleh ibol ba lou, itoh ba lou, iseikhel lou, isei ba lou, kha le, Pathen minin kingaidam ute, ti chu ngaidam kahin thum ahin. Ajeh a, Pepa noi lam ati chu, chulam noi lam koi pon, pu le me hi. Chuchu nahet diu hin tin, tuin, phat chaina le ankong taona, Pa Thangbau, Secretary, Women Department, T. Kananphai, aman taona hin manpi u le, phat chaina hin ngai ta ni. Bonchauvin mipi thingsoh kei u hitin, Pa Thangbau in taona hin manpi u le. Pathen henga taona nei mong ute, keima ho kihung pom katin, nangho lungthim a kithopi u, taona nei ute. Vana um ka Pa u Pathen, nei ngailutna uva kidangin Pakai, vannoi koi henna, hahsatna tampi um jongle, chanu Chongneo lhahna ding kin phat ahung kipat a pat a, tuni kin loupi chan geiya nangin nei puilut uva, kin loupi tah jong namin jal a, O Pathen, eisemdoh phat thei u, vannoi boina hoa kona navantil hatah nei ngahsah uva, kaphat ho naloupina a kachai tah jeh uvin, kipa thu kahin sei uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Ngailutna din, Pakai, kamakho kin a jong nangin neipui kit diu jong nakoma katao kit uvin ahi. Chule, tahsa hing kahi nalai jeh uvin, kakin chungchang uva golvah ankong kahin kisem uvin. Hiche golvah ankong Pakai, mihem in, chule mihem khotsem ahi, ahonte ho jong nangin naven a, Pakai, tu le chate ho jong, ante ho hon min thei a nakoi a, chule hilai a kin loupi tah jong chai thei a, kakin u kachai teng le chulai a ka ankong kahung khom kit diu ahi. Chulai a hung kisaboi, chule chet le ho jong Pakai in neisalah a naven jin jong kipa thu kasei nang kathangvah ahi. Pathen lungset tah in, namin jal a katoh ho, nangma min khohsahna jal a neichaisah uva, tahsa ankong jong um thei a neikoi tah jeh uvin, kaneh ding ho jong nakhut a kahin lhang un, nu nao chapang tun a kikhom, u le nao, king le kang a hung kalson, chule nalhachate ho, O Pathen, kabonchauva kaneh ding ankong jong hi, nangin phattheina neipeh uva, kingailutna, kilungsetna, kamalam uva, lhagao le tahsa a khanbena ankong neisopeh uvin tia, kabonchauva phat ho neichaisah nung chun kipa thu kahin sei a, kaneh ding ho nakhut a kahin lhan a, kabonchauva dinga thisan man tamtah Calvary a eihin thudoh pau, ka Pakai u Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, hoilai jul dingin thahna ni athong thong. Hechun nu nao bu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, tui don lai na jon e. Ken nahi alo e tuni hin. Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna nan kalhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Gun ngailou um ponte, insung mi na itna, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Ken nahi alo e tuni hin. Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna nan kalhau ve. Thamjang phat insung nu sim. Champhai, Vaikun le Vailhun in, Pakai in na veng hen. Khenna hi alo e tuni hin. Pathen le houbung mi lungdei lam. Hung chang hi thahna nan ka lhau ve. Khangchang phat insung u sem dingin. Khangchang phat insung u sem dingin. Bana aluminium bucket khat. Cooker khat. Phone set thum. Phone set thum. Hot gas thum. Bible khat. Bedspread khat. Abana moukham pon khat. 10, pon 10, piece 10. Moukham pon piece 10. Kisim bo, jo khala hung ba le, ne doi mo lo. Sim tari bo, sim tari bo. Na. Pen na, ding ati to. Mi mo an kisim din na lai. Sim bo. Icho se le di kit lo sa. Plastic bright thum. Di jo ham. Thum jo. Sahap kuna. Na sim jong tawam khat chu. Na. Sahap kuna khat. Saipi khum he. Dinam. Dinam, dinam. Vailhun cha. Chini bong noi. Akipo diu. Akiji lou tampi toh. Tampi tha. Ito he kiji lou ai te. Tua hin thil jouse pedohna hun chu, tun le dong ho jouse chai tauvin. Thilpha bolna phat, kihou diu phat, hung um kit nalai e. Hung kigol soh kei mo. Jou le, avai gei khao le, kanung koi diu e. Thilpha bolna phat, nute hon an kilah diu ahi te. Hiche ang kichai chai le, local pastor pan vailhahna taona iman tiu le. Hijeh chun thil na kigon thei u ahi te. Chan chui tan te. Niamtin Khongsai. Niamtin. Ala thei hi sat sat ti bo. Ni um le. Na kithin diu he. Ngai, ngai. Ai, ai, chou ran he. Tunia kikhui tha le le. Pi Deikhoning Haosapi. Ama ma, ama ma pe tang vo. Asang lou le la. Pe ra lou tu hita chu me. Deikhoning. Bang ko pe tan. Nu Niamthing Anulen. Haosapi to. A be thei ri na ma. Kim Choi Choi. Kim Choi Choi. Kim Choi Choi. Kim Choi Choi ha. Kim Choi Hoi. Hi Mo. Em dai ni. Hatvang Hoi. Ha, se hom ta. Hi Thim Hatvang Hoi. Ningnei Thim. Ningnei Thim. Ning Ling. Nu Nem Nem. Nu Dom Khu Nem. Nu Dom Khu Nem. Iti mi nu lun lai khat ba ama pi lo wa chu. Kipa e. Jang Khu Hem. Jang Khu Hem, insung mi pa. Am lo la nung koi bo. Pa Jang Sei, pa ne. Pa Jang Sei. Pa Jang Khulun. Pa Jang Khulun. Pa Jang Khulun. Hei ha, hei ha. Pa Bulthang. Pa Bulthang. Pa Bulneo. Janglal, Pa Janglal. Pa Thangneo, pa. Thanglomang, Tubul. Thanglinlal, Tucha. Thanglinlal. Tongkhulin. Neo. Namboi. Namboi, Namboi chu Lunpimang. Lunpimang. Mangkhulin. Mangkhulin. Apunin. Pastor Jamkhongam. Pastor Jamkhongam. Khongam. Manglun. Pu Manglun. Jangam. Pa Jangam. Nehkam. Pa Nehkam. Jangmang. Jangmang. Pa Jangmang. Pa Tong. Totong. To to chu a ha san ja ko u la ma. Amen. Tunia gamkon te, ti tau hitin, mou la ding te, tuni nikho a dinga, seiding do ding, tute na hi tauvin. Nang vaikonnau chunga damsel in phat ichai uvin, tunia thil pha bolna chunga, pon kan hopna va chun, ahoi tahtah jong akibol nom in, ahivangin akibol jou pon. Hoi hih jongle, kingailutna jal a, nangho jong phattheina channa diuva kabol u ahin. Kipah tah a nakisan cheh diuvin, nakom uva kahung tan. Tunia, nute langin, thilpha kan bolnau hichan chu tante. Ka kipah uvin. Tunia kahung vaikonnau, moupui a kahung nau, pute ni lungsetnau le ni kotona ho jouse kamu soh kei uvin. Akipah lheh jeng uvin. Achaina geiyin ni vailhah tauvin. Hiche jouse chunga kipa thusei lou ding chun kasah lou jeh a chu hung ding kahin. Pute chunga kalung avel heisel e. Ka kipah hoi, ka kipah sel ve ti chu achaina kahin seinom ahi, ka kipah e. Ha? Mounu la. Adang avel lou he, chele le, chele le. Amen. Jan hi, Captain a kipat in program hi hung che din tuni achaina chan. Tuni hi achaina mong mong ahi te. Taona kiman chai le, no thu thu ahi tai. Ahi jongle damsel a program i chai ho, kipa thusei tin bana ding toh Pathen hi keima taona hin nei kate. Ngailutna le thutona ding hung jing ka Pathen u Pakai, lungsetna ngailutna pen nei chan uvin. Nikho le phat te ho kahin melchih uvin, aphat le nidan dungjuiyin nangman neipui uvin, tuni achaina chan geiya chulai mun a kona Thadou le kin program te ho nei thei a, chule chai thei a nei koi tah jal un ka kipah uvin, na min loupi ka thangvah u ahi. Ka Pathen, adalhah insung mite jong nangman lungmonna lhagao nungpin lang, chule ache ding, in lam hin jon ding te ho jong Pakai nangman panpi peh a, in mun damsel a lhun uva. Jing nikho program kitup kei cha ka chai va kithei na diuvin nangman alang to gel a na lhagao theng a nei umpi uva. Chule ka thilbol ka toh ho jouse hi kingailutna soh theina ding phatthei nei boh pi uvin tia. Hijeh a chu i huhhing ka Pakai u Jesu Christa na min theng pat a kahung tao u ahi. Tua chu lamkim a hung nungjam jongle naho dai te. Ngaina hi. Bu neo ta mo no. Date khat toh tracing toh la ngai. Adang te ho la. Hello guys. Kat lou ta la. Kat lou ta la.